парктан за сәлем. Бұл видеоны мен андай вступление ретінде түсірейінші деп шештім. Мен каналды тастап кеткен жоқпын. Алдағы уақытта видеолар түсіретін боламын, каналға ораламын. Представляете, менде 2 жыл перерыв болды. Так что просто андай внезапно бір новый темамен бастап кеткім келмейді да. Жоспарлап қойдым видеолар міндетті түрде, просто осындай вступительный бір видео салайыншы деп шештім, чтобы вообще менің видеоларым көріп атқан адамдар, сіздер, чтобы кішкене андай түсіністік болып қалмас үшін да. Вот, менде барлығы жақсы. Егер сіздерге видеом ұнап жатса, маған осы тіркеліңіздер обязательно. Енді бірақ осы видео енді көп просмотр жинамайды, скорее всего уже бар подписчиктер көреді ғой. А егер подписчик болмасаңыз, обязательно маған тіркеліңіз осы каналға. Сосын мен инстаграм блогыма жазылыңыздар обязательно. Ол жерде мен смм инстаграм туралы көп пайдалы ақпараттармен бөлісемін. Сол жерде мен көп боламын, әрқашан өзім инстаграмда отырамын. Алдағы уақытта еще тикток ашу жоспарда бар и осы каналға оралу жоспары бар. Сондықтан мені жоғалтып алмаңыздар. Скорее всего, вы даже не помните, да? Обязательно зайдите, посмотрите, осымен, что за канал. Потому что осы канал у меня очень полезный. Там у меня стоит бесплатный курс уже сколько? Бір жыл болды, бесплатный SMM курсым тұр менің. От и до SMM турал тегін ақпараттар тұр. Соны көріңіздер, одан кейін арықтауға арналған жаттығулар. Скорее всего, сіз сол видеомен маған тіркелген боларсыз. И мамский тема, да, менің старый видеоларым бар, алдағы уақытта негізі. Мамский темаға түсіретін тоже темалар көп. Алдағы уақытта соны қолға аламын. Еще плюс жаңағы инстаграмнан ақша табу туралы алдағы уақытта видеолар түсіремін, ютуб туралы түсірем жоспарым бар. Өзімді сіздермен жақынырақ таныстырып, осы ютубты кішкене қолға аламын, алла қаласа. Еще мен слишком ұзақ перерыв болып кетті, 2 жыл негізі олай істеуге болмайды. Менде осы каналда монетизация бар, маған доход, табыс түсіп тұр. И видео салмай кетсе, табысым өшіп қалуы мүмкін да, монетизациясын өшіріп тастау мүмкін. Сондықтан бір видео салып қоюым керек, сол салып қояйыншы деп шештім. Сол, аллаға шүкір, барлығы жақсы. Басқа мен видеоларым көріңіздер, инстаграмға тіркеліңіздер. Сіздерге міндетті түрде пайдалы болуға тырысамын. Сол.